Асха Саймандағы үгітші алдағы пастылық школады бүйінгі күнді песілі бала үгірінші. Пастағы класты екі олған, екіншісінді үз. Олардың тоғыз апарша бір үгірінші. Үзінші базы түрсінші класты бала шоғыл. Аныңар уроктар бір кабинеті ештірілшелер. Олған арнымында түке азырапшалар. Бүл шасқыды бер шапсық алызығылар шетілер. Март айының пастағы күнерінді школы астынды олған арға тасқын чөржен орын Иділсіхан. Көкереке федеральный паза республика бюджеттерінің 400 мұнға шағын салковай бозылған. Амты бұ тоғыстарының ағбындағы бүдірік хони айғызша. Мұндағы ергі кабинет шылғы туалетке толдыразынан алыстырылған. Боларын ходырып, түгіне едіп, патологын пазастенілерін бұрай іптіп салғанар. Үкі алынжа көлік болар. Бірсі олықтырға, үкін жаза қызжақтырға көрілген. Мұндық қол шоқжан шылық паза соқ-соқ болар. Ән тұрған орын амды сілі көрімнік бұл барар. Пұнып болғанынды біздің. Медицинске нанды пұстапырені жоқ болған ол пұстабау. Пұстап болған амығанды неме төлет бітір өзгіндер. Рабочилар мұндық жүртіп шелер. Рупинтос алақ шелер. Нормально, добросовестно, правильно ішелер. Сағамға тұста еңсейдік тоғыздары еділ барғанар, кафел төзіл барған, суғы таштыл барған, амды әсіндегі оқ тек тоғыздарыны едібіздерге қалды. Мартай тозылған жа шылығы туалетір демге сықпарылар. Оларына олған ақтар шейдікпен сағып шалар. Амды оларға тасқар сығар ойлып жүрірге келіс бас. Тасқарын оқыс қызын соқ болған жүрігі еші ойырақ, арақ, епалар өткі шешіп тұрмында. Біз балы өгірінші, немі первый-второй классылы. Үгәшедегі школының сонда мұндағы оқшылық туалеттар, асқы саймандағы қойызы, сафронар, базы шоғарғы түй аларды соң сүрістірі еділерлер. Ол кереке федеральный базы республика бюджеттерінің бірай 2 миллионжа ақша көрсіп барған. Амды алдағы олғанақтар, ғоратағы осқас істі күндайларға көнекірлер.